Añára aziya hodún endilla endilla word ókkolore saiyum, zen niki durucca kurare ki hoó, salainna kurare ki hoó, thuitta kurare ki hoó, molla kurare ki hoó, eza kurare ki hoó, mane héndilla sóma kurare ki hoó, endilla endilla kessú word ókkol añára saiyum, zen niki añárattún beca beci zoruri bone. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Welcome to Rohingya Online School. Rohingya Online School or mazé añárar zeddúr student bái ókkol asó, acá gorí onora beggín bála asó buli. Aziya onorar loi uggwá beci important video, zate, zen niki onorar lot fode héndilla kessú jinis ókkol añára zodi English or mazé híinore zani dóite gele añárattún aró maincór loi communication goitté ar hotá tará hoité, word ókkol ín hoité beci easy óibo, buijjó né? Toi ín hono beci dorode no, word hono norom word, kintu añára ki no gorí de ínore dur honikka fusár no gorí bende óile dase félai dibo, buijjó né? Os honikka fusár goró dóite gele onottún juab dibolla asan óibo aziyar video one só dóite gele. Word ínore añára English edde añára Rohingya zuban zibáre niki Hanif script asé, yuggot mazé lekíbar ar torika hon hondilla gorí dase Rohingya zubanor mazé lekíbo. Ar English or mazé hondilla gorí lekíye hoódde jinis án añí onorar muntu ki goijjum, pec goijjum. Tóile añí beggúne dola dola sáde video añára saiyóre kessú jinisore cíki sai. English or mazé hoóde pullet, ehóne zibá niki añára hori kura hoó, íbare English or mazé, añí Rohingya zubanot lekí di Hanif script or mazé, híbare English or mazé hoóde pullet, mane PULLET, pullet buli hoóne, pullet hoóne diri. Yar fore zibá niki añára hori kurare hoiyí, ehón añára ehón saiyum de durucca kurare, mane durucca kurare hoóde edible rooster, edible rooster, durucca kurare hoóde edible rooster, mane íbare edible hoiyóre bas nelaiyum, i óileyo era bas hoiyóre nelaiyum, mane edible rooster ehón hoiyí mane ze. Yar fore zibáre niki añára ciyari kura lekí diya, ciyari kurare hoóde jungle, añára uggwá endilla no hoó, jungle fowl, jungle fowl en hoóne, English or mazé hoóde jungle fowl en hoóne ze. Yar fore zibá uggwá niki añára molla kura, molla kura, molla kurare English or mazé añí lal gorí lekí di, onora son, ei iyanore nickel neck chicken, nickel neck chicken hoóde, molla kura zibá asé, híbare hoóde nickel neck chicken buli hoó molla kurare. Ehón onorar muntún ar uggwá ainní, ibá son onora, ibá beci cúndor gorí saiba. Yar fore añára uggwá thai kura, zin niki thai kura hodún asé, inore hoóde Thai rooster. English or mazé hoóde THAI, Thai rooster. Inore Thai rooster buli hoó. Yar fore kuñri kurare hoóde, mane kuñri kurare hoóde hen. Ki hoóde? Hen. Yar fore zaiyóre ar uggwá asé ze, añára uggwá endilla giya kura no hoiya, ere lekí de añára heza kura, eza kura no, ene heza kura hoi lekí de ze. Heza kura zibá niki asé íbare hoóde, zilla niki frizzle, frizzle chicken buli hoó, frizzle chicken. English or mazé FRIZZLE, ene frizzle chicken buli hoiyóre dase hoó de. Yar fore zibá niki añára uggwá giya asé, ar uggwá zibá niki añára juitta kura hoiya, íbare lekí de juitta kura. Mane juitta kurare hoóde Polish chicken, POLISH, Polish chicken, mane Polish chicken buli hoóde juitta kurare. Yar fore zaiyóre añára kurassó zin niki asé inore chick buli hoó. Mane kurassóre CHICK, chick buli hoó. Yar fore zaiyóre kurar zinore niki añára ar uggwá zibá niki ainní, íbare añára somma kura. Zibáre niki añára somma kura hoi, íbare kuñri kura hoó diriya. Yatoba somma kura ye hoó, somma kura zin niki kura sóol ói rasta hor, íbare somma kura riya. Íbare hoóde mother hen, mother hen, mane somma kurare hoóde. Yar fore zaiyóre ar uggwá asé de son, añára zibáre niki giya hoi diriya. Zibáre niki añára uggwá endilla no hoiya, rat, bor rata en hoiya, tobe iyano lekí de añára bakka rata. Mane bakka ratare hoóde rooster, ROOS, roos, TER, ter, rooster. Hísabe añára aziya dase hoó sailam kurare, 11wa 12wa foijjonto kurar dase word ókkolore sailam, in beci important onorar loi buli buijjó né? Toi onora inore dase dusra zaga ókkolor mazé ki goriban, share gori diban, zate oinno uggwá bái dase ki gori fariban, cíkit fariban. Toi assalamu alaikum wa rahmatullahi.